Карарчу беттан 5-чохь Соьлжа-ГӀалин 200 шо кхачар дуккха той хӀоттош даздира Нохчийчохь. Уггар тидам тӀебоьдург дара цу дийнахь шахьаран майданахь вовшахтоьхна 200 нускал. Дерриг а хаза дара. Амма ца кхетара, цу исбаьхьчу дийнахь нускалша хӀунда дуьйцура кегий наха а цхьаьна шайн яьхьаш стенна лечкъо камерах. Дарий те уьш баккъал нускалш хоьттуш, шайн шеконаш сахьулйира наха социал машанашкахь динчу дийцаршкахь. Дукхачарна бевзира нускалшкахь лаьцна шайн гергара а, лулара а, балхара а зударий дуккха а шераш хьалха доьзал кхоьллина бехаш болу. БӀаьрг тӀе хӀоттаза ца йисира байначу баттахь ловзар а дерзийна, нускалийн могӀаршлахь лаьтта гоьяьллачу йишлакхархочун Дадашева Тамарин йишин йоӀ Бисултанова Аминат. Ма-дарра аьлча, дукха бара нускалийн майдане кхача сихбелларш, тӀаьхьабиснарш. Беркат базарахь тилабелларш. Растхан дийнахь боьлхурш. Нускал хан тӀехтилларш. Шайн балхах баккхий бийраш, дог ца догӀурш. Доцца аьлча, йолу Соьлжа-ГӀала нускалех яьккхинера-кх цу цхьана дийнахь. ХӀара лаьтта хаза нускалш. Оцу нускалел хаза кечъелла-кх вайн гӀала. Вай лело дезаш цхьа а хӀума дац, вайна паччахьо ша долу хӀума кечдина, дӀахӀоттийна, вай дӀалелачарна девлла ду, Дала аьтто бойла. Аллаху акбар! Ахмат — сила! Иштта-м стохка шахьарна дан билгалдоккхуш вовшахтуьйхира 199 нускал. Муха? Иштта кхушара санна.